ngasi meragi mangani panba tang kunga tare tha mapal lisingani kunga manga ing thangja numit asigi oiba rasi phal miyam da pijari mes rasi gi phal ojaba phangba paw nungai ba tajaba madi imung manu wakhal tanaba numini amarom da sel gilam da pangsin ba sading chawbadi lei leisa pakhang yoina nungsibana sanbigani thongni polam leina pu kismis bris rasi phal puni nungai taba san ba kaina ba afaba marup khara tangani haksang di nungai khalakpa miyam ga mari hana dai phagat padi leigani leisa pakhang yoina mari phagani thongni polam lei angang ba mithun rasi gi phal naran sakot pagi nungai jaba nungsiba marup phangba mina thagat piba numini phangba yaba yekna bana asaw bana manghan ba yaba di lei leisa pakhang yoina nungsiba phangjagani thongni polam lei sini angang ba karkarasi gi phal yengna bana pangal ba angam bana sanbi daba madi apha punaba numini mina di kai khumna bi ngang sakpa haigani arang arak phangani leisa pakhang yoina matam mangani thongni polam lei angang ba singara sigi phal miyam loinarga handai hena nungai jagani palam thabak pangani anam talabadi paraki loksing sonthar kani naren mangan jagani leisa pakhang yoina mari di hanagum phai thongni polam lei angang ba kanya rasi gi phal ningba thungani khusaw thabagi kanagani adubu haksang nungai ba watpa ngang thopa hitaba asaw ba napan manghan jabadi legani leisa pakhang yoina laibok phagani thongni polam leisini angang ba tula rasi gi phal khoirang khusaw ba nasak naran gi kok saba lei wanom thongnom kanaba arang arak phangjaba yenarabasu kanabadi legani leisa pakhang yoina ningbana ama oigani thongni polam lei angang ba brisik rasi gi phal harau ba ningba mapa chaba nathak thongbana yamna sanbi ba sendong yamna leiba numini thoidongna khannaba thabakti naitom pangano leisa pakhang yoina kharadi phagani thongni polam leina pu kismis danu rasi gi phal lai guruna sali naitom khudaki oiba warep lobada singnaranu yengna ba hantharani adubu mateng khangdana hoya phabadi sading hengani leisa pakhang yoina maridi hanagum phai thongni polam lei angauba sango makara sigi phal imung manung wakhal manaba thausu manabani na hen ojo ithak phangadaba numini marup aphaba lakani angam bana sanbi badi watli leisa pakhang yoina laibak phagani thongni polam lei asangba kismis kumbara sigi phal yengna su pangali lai thokanu Tijin makandrabadi naran chatkani amadi khuruk thangani lausing phudo mai pakani lanchang ba hengani leisa pakhang gi oina laibak phagani thongni polam lei higo minara sigi phal naito mangjin thana thau pangdaba phagani hanadai pairakpa thabak natana atai di khu sengadaba leidi mahu sawba singdagi seksillu leisa pakhang gi oina puksen chawtho thongni polam lei higo matang asida lojare ngasi yobe mayam da pijabara sifal punokpu khuramjari